Ingdeng hini Thong Nokbe Karcho Amei kapajutpon. Pini Matijong niphai 29 arni Nijang Karbi Anglong arlo Thong Longjon apam along ingdeng hini angdeng Thong Nokbe aphan Karcho Amei katalon padopon. Bangso amei along meiphu Rupsing Teron pensi jalinpon. Rupsing Teron lake Karbi Phurkimo ameiphu. Bangso amei kecheng pen kejut an sitame mei chepahempupon pen mesen pen mei pajutpon. Bangso along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Recho Ramsing Ronghang, Augustine Hanse, Minority Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu lapen penang an kethe kiding atum chetongdun pen mei along ardi pidun rintilo. Bangso amei kebi un-edetji ansi angring dolo. Bonsitame inut banghini atum nangkacherapdun pensi bangso amei pajutponlo puta meiphu Rupsing Teron Karbi Phurkimo Amei ahin pen pachinipon. Lasi kevangjilang aningkan abangke kethe kiding atum sitame bangso Thong Nokbe Karcho Amei along nangkacherapdun penji aphan sitame choningripon. Hamren pen Bidyaram Engleng, Karbi Daily News. Thong Nokbe aphurkimo lasonlo. Si thek pensi neli thanpon, neli pusitame angton kachini damvak lason kalilang. Nonsi nelitum ta chepangrumbomlang ahok tema. Lasi Thong Nokbe alangli pirthe kahache lake aningkan 1011 aningkan, Theso Recho, Nokbari alongri alongsi alangli mahang theklo. Apo amen Om Teron, ape amen Karik Kropi. Alangli ke ahok ahak Arnam aso Karbi akhei alongsi alangli men chevanglo, tevoiphit sitame alangli ke Arnam aso pusi dak Karbi akhei aphan keraikom kadokave alangli klemlo. Lasi alangli Thong Nokbe pu keklangcheng ke lasonlo, alangli dak la Chomang atum pen tovar kepan ahut ke alangli arta jumhek ahut lang. Sitame Chomang atum aphan ke kaisap VR le pupo khatvi lote atehang pangthok dap titi. Laso aning kejangje ajoine pusi pini abangke neli si mane monit aphai hisap ikpo pusi Chomang atum aphan hukum chohanglo. Lasi alangli kaisap abangke mane hisap pame-etlo. Thupetpetdetlo alangli abangke. VR le ma thupon thailo Chomang atum aphan. Karbi atum an ke pangthok rangranglo, VR le pusi pangthokpon rangrang klemlo. Tame Chomang atum along an kele abangke VR le pulo thupon thailo. Apotsi Chomang lapen Karbi atum japek jahoi kedo seta kaphere ajoine ron thama dopo pu kaphere ajoine rong rup dohai si katruklo. Lasi dak ron thama kepangsam abangke lalo Thong Teron apo Om Teron lapen Chomang atum pen Temen Borloi Katep Nongjirong atum pensi alangtum chephasi dak non puta dolang khatvi koi baida pu daksi kachephasi ron thama kachepangsam. Lalo isi angdeng alangli phurkimo abang lalo. Lasi alangli Karbi akhei aphan kanghonpik ajoine apotsi alangli ke Karbi pusita Arnam aso apotsi alangli ok ajakong do. Lapen Thong Nokbe abangke ajakong kethe varet penle Nokbe aman kachelong kali. Ajakong ta dovoiphit sitame alangli abidi abang ingtangpik. Alangli abidi kangtang ajoine pusi pini Karbi akhei anokbe do-an angbong sitame alangliphansi kechengsi ilitum a-Karbi akhei anokbe pu abang alangliphansi hoklo. Tevoiphit sitame alangliphan ilitum aphusar phisar atum pusitame kamatha kapangve krang ajoine pusi pini alangli arta langdam pulote non an pining an pulote ningkan 910 an kechoklo. Tevoiphit sitame baduta Thong aphan kakimo abangphu ave. Bonta pini non abangke neli kachini ateng pulote non Thong atomo lapen Thong bihek pen kopi kisi keklem alun atomo kethek atum do bonta chepaklang ahedet. Sa lasi non ilitum along kenangsot ason amung an ilitum longponpo. Lasi mo kevangji aningkan ingdeng kethom kechok nithom katalon kechok kejut arnisi nelitum plenglim pen Thong aphurkimo abang nanglitum aphan paklangpon ikpo. Lasi pini thek pen neli ansi ningje chotlo. Lasi kejutsi kadokave aphan choningrilo nelitum Karbi Phurkimo Amei ahin pen nanglitum kadokave Karbi kurpho Karbak kurpho arat do-an thoi kedo inglong kedo longri 12 rongpat 12 along kedo Karbi Karbak atum aphan sitame laso Thong Nokbe karcho along nanglitum bangphutin sitame nangcherap nangchetudunji aphan nelitum Karbi Phurkimo Amei ahin pen choningriponlo. Lasi lason athak puthot birta kapachetak ahamphang atum aphan sitame choningrilo. Pini sitame nangtum nangchetongdun pen alir along nang pini bot ning aklong men chorolo nanglitum aphan. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame ansose keklem me kedam meji aphan neli ilitum aphu Thong Teron ahirjume pen kadokave arat aphan pajirsi neli lamthe pajitkoklo, kardom. Aphrangsi neli ladak Thong Nokbe karcho labangso amei chariponbom meiphu kehai atum lapen alanglitum along kacherapdun akethe keding kedo-an atum. Lapen pini ladak Thong Nokbe karcho along chetongdun rapet itum Ronghang Rongbong Rong Arak mate itum Karbi Recho itum apo kesar atum lapen itum arong, itum labangso itum Karbi Recho along toi ni kedodun itum mumiji snomeji kedo-an atum lapen achom asar ke, phang asar kedo-an atum korte mute kedo-an atum aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council neli Minority Board Chairman pen kardom chepon kardom. Neli ning aronglo lapen ning ingsamlo. Pini arni ladak ingdeng hini ladak itum Thong Nokbe mate karcho alangliphan itum ladak Thong Longjon mate ladak Umpu labangso adim along katalon ponlong apot. Lasi neli kachiningri abangke non penang an ke ingdeng hini lo, lapen moneng ingdeng kethom, lapen ingdeng kethom along chetong ponji moneng lo. Lasi labangso amei along abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council along kachiriponbom CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen danglok, ilitum local MLA sir Rupsing Teron pen danglok, lapen kadokave ilitum party amen pupepin, itum jati alam pupepin pen Karbi kongho arat kedo-an atum tame labangso Thong Nokbe labangso karcho labangso adim along itum ta kacherap kachetongdun pen alir acham kipidun pen alon boji kipidun pen itum kacherap chetongdunsi chiningrilo. Athema ilitum aphu Thong Nokbe alangli kajormo di pharo 11 pulotangte penang an abangke ningkan 930 kechok ningkan lo. Lasi arji ninglenlo, lasi pini arni tame ilitum aphu Thong Nokbe Teron alangli hirjume pensi ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum ringnok ringni ilitum dolongbomlo, buchilongbomlo. Lasi labangso aphan itum kacherap chetongdunji aphan ansose mesen pen labangso ingdeng kethom aprogram along kapachun monit tame ahir hau chohangdun pen itum cherap chetongdun nang pusi neli ahin pen ta lamthe ingtonponkok.